Буряад дуунууд хадаа Буряад ороной ажаһуугша бүхэнэй соёлой зүрхэ сэдьхэлынь болоно. Хотымнай ажаһуугшад ямар буряад дуунуудта дуратайб гэжэ асууя. Эгээл дуратай буряад дуунтнай? Эгээл дуратай, хуу дуратай дуунууд лэ даа. Эгээл мэдээжэ гэхэ юм гү даа, минии мэдэхэ дуун «Түрүүшын дуран» гэжэ нэрэтэй. «Түрүүшын дуран», «Ханин нүхэдни» гэжэ. «Түрүүшын дуран». «Түрүүшын дуран». «Тонто не так». «Түрүүшын дуран». «Саяан хада». «Жэдээ зорюулаб». Песня Алихана Дзе считается? Да, конечно, да. Бурятская. «Бүхы дээрээ». Дулма Сунраповна «Дуутай суутай». Конечно же, гимн Бурятии. Буряадаар? Буряадаар. «Эжы тухай». Бадма-Ханда Аюшеева дууладаг гү? «Эжы тухай» Бадма-Ханда Аюшеева дууладаг. Хэн, Тогочиев дууладаг, Зоригто Тогочиевшье дууладаг. Хэн, Галина Шойдагбаевашье дууладаг. Ну, я, в принципе, не особо слушаю, только какие-то «Шэнэ ёһо» там. А самое главное, что мы любим бурятские песни, особенно о маме, о родине, когда поют, прямо за душу берёт. Үе сагшье үнгэрөөл даа. Үнэшэ сэбэрэн наадал даа. Би шамтаяа. Золгохо ерэб түрүүшын дуран. Түрүүшын дуран. Зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилан, сагаан будаг саһан. А та өөрөө хаанахибта? Түнхэнэй. Наадан дээрээ ерэбэдил даа, наадан дээрээ ерэбэди. Дуутайхан, тайхан, тонто нютаг. Дурланаб. Би шамда дурланаб, дууданаб. Үри шамда дурланаб. Чук, чую, чук. Хэн таншанаб? Шэн түшэнөг. Би Шандаган. Хэрбээши. Хэрбээши. Шандаган юумэ. Шандаган юуха. Харуула шүдэр шэхэеэ. Асуултын дүнгүүдээр хотымнай ажаһуугшадай эгээл дуратай дуунууд хадаа «Түрүүшын дуран» ба «Тоонто нютаг».